Nous sommes la classe CM2B Les Charmis. Voici notre biographie langagière. Nous avons un répertoire de 11 langues différentes. Je m'appelle Raphaël, j'ai colorié un bonhomme en 5 couleurs. Ma langue maternelle, c'est le français. Et j'ai appris l'anglais et le malgache à l'école. L'anglais, je l'apprends depuis 5 ans et le malgache, je l'apprends depuis 2 ans. Je connais quelques mots en espagnol, mais je préfère le japonais. Je m'appelle Inaya. Mes deux langues maternelles sont le gujarati et le français. À l'école, j'ai appris l'anglais et le malgache. Plus tard, je voudrais apprendre l'espagnol parce que j'aime bien cette langue et je voudrais la découvrir pour le travail. Je m'appelle Maëlys, j'ai colorié mon bonhomme en 4 couleurs. Mes langues maternelles sont le français et le malgache, et à l'école j'ai appris l'anglais. En plus, je connais un tout petit peu le chinois, je l'apprends toute seule à la maison. Je m'appelle Lucas, je suis née en Iran. Mon bonhomme est colorié en 5 couleurs. J'ai une langue maternelle, le français. À l'école, j'ai appris le malgache et l'anglais. Je connais en plus l'iranien et le québécois. Hello, my name is Edward. I'm 11 years old. I was born in France and I live in Madagascar. Je parle 10 langues. Ma langue maternelle est le français. Celles que j'ai apprises à l'école sont l'anglais, le français et le malgache. Et pourquoi c'est bien de parler beaucoup de langues? Comme ça, j'ai beaucoup de facilité à parler et à comprendre avec les autres. Manon aussi Matisek, Mamba Setsokouapoul, Belim en Madagascar. Mon père est tchèque, ma mère est française. Le tchèque et le français sont mes deux langues maternelles. À l'école, j'ai appris l'anglais et le malgache et le bulgare. J'ai appris l'italien à un tournoi de rugby et plus tard j'aimerais apprendre l'espagnol parce que c'est une bonne langue. Je m'appelle Nathan. J'ai colorié mon bonhomme en 4 couleurs. J'ai 2 langues maternelles. Je parle français avec mon père et le malgache avec ma mère. À l'école, j'ai aussi appris l'anglais. En plus, je connais l'espagnol. Kenan Wana Haku. Mon bonhomme est dessiné en 4 couleurs. Ma langue maternelle est le malgache et le français. À l'école, j'ai appris le français, le malgache et l'anglais. En plus, je sais parler en créole. Je m'appelle Alicia. J'ai 2 langues maternelles, le malgache et le français. À l'école, j'ai appris l'anglais depuis 5 ans. J'ai envie d'apprendre l'espagnol pour étudier et pour se faire des amis étrangers. Malaoun, Ninaraku Kamron, Terakatatianarive O. Je me présente, j'ai 2 langues maternelles, le français et le malgache. À l'école, j'ai appris l'anglais à l'âge de 8 ans. Je suis fière de parler ces 3 langues. Bonjour, je m'appelle Zayan, j'ai 10 ans, j'ai 2 langues maternelles, le français et le gujarati. À l'école, j'ai appris le malgache et l'anglais je suis née à Tananarive, à Madagascar. Je suis à l'école D. Je m'appelle Iriant, j'ai 10 ans, j'ai 2 langues maternelles, le français et le malgache. J'apprends l'anglais depuis 5 ans, je connais quelques mots chinois et plus tard je voudrais apprendre l'espagnol. Bonjour, je m'appelle Lana, j'ai 11 ans, je suis née à Tana et j'habite toujours à Tana. J'ai une langue maternelle, c'est le français. À l'école, j'ai appris le malgache et l'anglais. Et grâce à mes grands-parents, j'ai appris le créole et le mandarin.
Je m'appelle Noah, j'ai colorié mon bonhomme en 3 couleurs. J'ai 2 langues maternelles, le français et le malgache. À l'école, j'ai appris l'anglais pendant la grande section. Plus tard, j'aimerais bien connaître le japonais car j'aime bien les mangas. Je m'appelle Nimisha. J'ai colorié mon bonhomme en 6 couleurs. Ma langue maternelle est le mauricien, l'anglais et le français. À l'école, j'ai appris le malgache. En plus, je connais quelques mots en allemand et en espagnol. Au revoir tout le monde. Goodbye everybody. Veluma daol. Daichen. Au revoir tout le monde. Goodbye everybody. Veluma daol. Daichen.